Семьялысь традицияяс быть колӧ видзны став тшупӧдын, пасйис Россияса батьяслӧн союз петкӧдлысь Сергей Шувалов. Сійӧ сувтіс Коми Республикаса Общественнӧй палата дор. Водзын общественникъяс юӧртісны Геннадий Зюгановлы, мый сылӧн ютырӧ пырӧдчысьяс лёккӧдӧны водзмӧстчысьясӧс, кодъяс петкӧдлӧны да видзӧны Комиын семьялысь дон да традицияяс. Семейные традиционные ценности — это что в первую очередь? Семьялӧн традиция медводз мый тайӧ? Тайӧ миян семья, миян рӧдвуж да аскиалун. Ми талун, олысьяс, юксям тӧдӧмлунъясӧн челядькӧд. Ме тані ола и аддза ӧтитор. Вермас лоны, томъяс кӧсйисны лэптыны сідз шусяна хайп. Та боксянь петкӧдлыны асьсӧ, кӧсйисны горавны. Казьтыштам, октябрь 15-ӧд лунӧ Комиын нуӧдісны сӧглассуйтӧм пикет, мый сиисны бать лунлы. Водзмӧстчысьяс чолӧмалісны гажӧн ветлысь-мунысьясӧс да козьналісны листовкаяс, кӧні вӧлі пасйӧма, кыдз видзны семья да лоны бур батьӧн. Отсаліс и Общественнӧй палата. Сӧмын акция бӧрын Сыктывкарса УВД-ӧ воис заявление юркарса КПРФ юкӧнысь административнӧй право торкалӧм йылысь. Общественникъяс корисны Геннадий Зюгановӧс дӧзьӧритны лоӧмторсӧ.